Avtonomiyanın herbir mediţina kurumunda var iki vakţina, Sinovac hem dä AstraZeneca. Yarın Gagauziya kabledecek Pfizer vakţinasını. En çok aşıları koydular insannar Çokmaydan küüyündän. 18 kişi kabletti vakţinayı. Merkezlerin taa çoyunda birär kişi aşılanêr, ama kimisindäsä hiçbir dä kişi aşılanmadı. Составлены уже графики. С пятницы уже начались совещания. Şindän sora yapılı grafiklär. Cuma günündän Komrat dolayında geçirilenecek toplantılar. Büünkü gündän çekedildilär geçirilmää toplantılar Çadır-Lunga hem dä Valkaneş dolaylarında. Bu üzerä biz her gün haberleyecez, kaç kişi aşılandı herbir dolaydan. Информацию о количестве вакцинированных по каждому району можем даже в разрезе каждого населённого пункта. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah nasaat etti kimi bölümnerä, ki herbir primariyada geçirmää toplantıları mediţina kurumnarın öndercilerinnän, neetlän aşılamaların koyulmaların lääzımnıı hem dä faydaları için. Avtonomiyanın başı nişannadı, ani en az proţent aşılamaların koyulmasında belli oldu üüredicilerin aralarında. Поэтому, пожалуйста, возьмите тоже этот вопрос на контроль и тоже информируйте о том, как идёт вакцинация во всех Natalya Nikolaevna, bizdä en az insan, angıları kablettilär vakţinaţiyayı. Onun için alınız bu soruşu kontrolä, haberleyiniz, nasıl gider vakţinaţiya hepsi liţeylerdä, gimnaziyalarda, okullarda. Alınız bu işi kontrolä, teklif ediniz mediţina uzmannarını. Вовлекайте всех ответственных лиц, которые помогут убедить наших людей быстрее провакцинироваться. Gagauziyanın hatalı olaylarında komissiyasının öndercisi İvan Kalioglu haberledi, ani kararları, angıları baalı korunmaklan kovid-19 hastalıından, kablederlär erindeki saalık korumasında komissiyalar. Maska rejimi korunêr, çizgiledi bakannıın öndercisi İvan Kalioglu. На прошлой неделе по Geçän afta Gagauziyanın hepsi 26 yaşamak erlerindän sadecä Ferapontyevka küüyü kırmızı zonadaydı. Öbür yaşamak erlerindäsä hastalık taa az uurda bulunêr. Elbetki, bu pek bizi sevindirer. Ama bakmadan buna, hep okadar ileri dooru da lääzım korunmaa hem tutmaa lääzımnı profilaktik ölçülerini. В принципе, радует. Но, тем не менее, как и многие говорят, расслабляться не надо. Bitki afta en çok insan aşılandı Çokmaydan küüyündä, aşılanêrlar 200-300 insanadan. Vakţinaţiya odaları çalışêrlar saat 8-dän sabaalendän saat 6-yadan avşamnen, dinnenmä günnersiz. İşin süresindä Gagauziyanın Bakannık komitetin azaları baktılar başka da soţial-ekonomika soruşlarını. Polina Barbova, Andrey Lişçinskiy, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.